Stop junta, building better Africa. Yes, comrades, good morning, and how are you? Once again, ndingo kamba hapo tuwiti titatu. Ndikuona ngati Malawi pena pake simachidwa kuiwala zinthu. I think that's why timayiphera kuyendesa boma. Kumayi kunoko timalephera kuyendesa bwino boma kapena kuzuzula bwino boma chifukwa we are not serious people. We easily forget zomwe zinzazikuzikulu zomwe zimatichitika pakati pa ifeyo ndikumaphwanya mitima yathu ndikumakhala anthu osasangalala mpaka ziko kusauka. Comrades, Malawians sikale kwenikweni mene ndege ya Vice President Salosima inachita ngozi iye ndikumalira ndi anthu ena 8 may they so keep in rest in peace. Koma ndikuona ngati nkhani yokugwa kwa ndege inalowa too political panalowa ndale kwambiri. Chilichonse chimapangika chimaoneka ngati cha ndale ani chilungamo chake cha ndege mpaka lero sichikuoneka chikuti panalowa kwambiri ndale. Ndiye comrades, Malawians, just because tikuona ngati tikuthamangira kuma elections ambiri, I understand ambiri you are concentrating very much focusing pa my elections at 2025 mwaiwala zagwa kwa ndege ya Vice President, mwaiwala Malawi, mwaiwala and amene ali BOMA MCP na also akuzengereza chifukwa kuti aufuna vote pa 2025. Comrades, Malawians, ineyo ngati Samuel Lwala being a campaigner wa SKC mukuziwa kali nimampangira campaign muluja adakali wa moyo ndinazayitengera investigation manager patali kwambiri. As I'm talking to you, Malawians, ndege jakufufuzidwa paine ndekha naneso ndimenda endera masamu anga ndege japanopa yamba kufufuzidwa. Whether you like it or not, Malawians, ndege ija inagwa kunthungwa ya Ameja panopa is under investigation, serious investigations. Osati zoseweranso jamapanga zijai panopa tufuna tiziwe what happened to that plane. As I'm talking now, it's almost a week and a half kufufuza ndege jamene naendera. Ndiye ngati pali ena amene azinena kuti ya ndege ja president anafufuza kale hayi ndege ya kunthungwa sina fufuzidwe boma la Malawi achakwera sana pangepo commission of inquiry yomwe tinganene kuti ngaidalire kuti ndege ja inagwa bwanji. So as I'm talking to you, comrades, Malawians, ndege ja panopa tayamba kuifufuza. Not kuti inendu kuzani, we have started investigating what happened to that plane. Sitingakhale zisiro Malawi kuti munthu azifa chonchi jai muziko momuno panthungwa pomwe pankhatabe kulepera kufufuza ndege chimene naendera anthu amene amayendesa ndege sindi basi ya ujenetu ya matuwa zomwe makwera anthu ambirimbiri. Ndege yokwera anthu 9 people kwera mndege ndikufa ndege ya nkhondo kulepera kupeza chimene chinapangisa ndege chakuti igwe. Are we serious? No one getting arrested, no one being fired, no one resigning, basi zingopita choncho anthu akufa mosazuika bwinobwino mopanda dongosolo ngati gali moto imene yakayopanda COF ama imanga traffic. Gali moto imene akamayendesa gamoto munthu adalibe license ama manga a traffic. What more ndege chouluka mwamba tindege zingati Malawi muno? We have got only very few planes. Ndege zapang'ono kwambiri koma ndege imoziyo yagwa basi osolongosoka bwinobwino ya. What happened? So we are trying to investigate. Ineyo I'm part of that investigation. Ndifufuza nawo kaena muna kuti Lwala iwe sindiwe boma sungafuze ndege ja inapha mbale watu Malawi yemwe timamkonda tonsefa Malawi tinampasa vote iye uja ndichakwera tinapasa votes ngati president ndi vice tinamkonda atu SKC. So leloni ena kumanena kumanyala nyaza maka nzatali boma kukhala boma, it does not mean that you are on top of things. Mundu wakhala minister boma suti kapena ngakhala on top of things. Mundu wakhala president suti kapena ngakhala on top of things. Anthu yena amene amavota andi nzeru kuposa somina anthu amene timayika pa mpando. That's what you have to know, Malawians, comrades. So ndege ija tikalapanga campaign chonde inde you can use it as a campaign too. Koma tenti pese cheni chinagwesa ndege ya SKC ndi chani. That's what you have to find out. And is easy tena kufufuza sikuti boma likamana kuti yayi tafufuza ndege ija tinapanga commission of inquiry yongoweka azibusa sazi wa chilichonse kungoweka mafumu majaji maloya. Those people are not professionals. The investigations that now are taking place, they are technical investigations. And everything is set. Chili choice is set. Before my elections, more national sticker report meta to say ndege fail. China gwesa ndege ndi chani. Titulusa. Nanga Saros Kilima, another ni Malawi. Abeleka Saros, they're still in dilemma. They don't know what happened to that plane and they want to find out what exactly happened. This is the time. Titulusa bas.
I remember pamzuzu rare ya UTM linanena kuti chilungamo cha ndege chizapezeka. As I'm telling you, comrades, Malawians, we are now in the course of investigating what exactly happened to that plane. And kumene chakwera ngati ma professionals na also ayambe kufuza ndege ja. Let's see the results and let's compare the results. Chinapangisa ndege ja kuti igwe ndi chani. Inezi kunduwa kwambiri. And I'm very uncomfortable. Ndikamawerenga mina maripoti ena kapena ntena kama za ndege ja kumanyala Nyasa. And I'm so angry, I'm so bitter with Chakwera. Chakwera president uyu inende akunipesa ntima kwambiri. I'm really bitter about Chakwera. I didn't know that Chakwera can take us like this, treat us like this. Our leader, our hidden hopes, kumwana pangozi ya ndege, later on kumango nyana nyaza report ya upanda patch. Maka the composition of the commissioners, Anna Sankidwa, ya Chakwera. Just imagine Malawians. And Anna Sankidwa, at commission of inquiry. Can we rely really upon my Germans? Investigation of my Germans, inango pass a guideline. What happened? Congo di pass amende gain India. What was really there? What happened to that plane? Sana to my Germans. And our commissioners are our commission of inquiry. The composition is nothing. No experts. So, comrades, Malawians, Taiyamba, I am part and parcel of that investigation. I'm doing my own investigations with the people. I mean, I couldn't tell you. Foreigners, they're helping me to find out exactly what happened to that plane. Ndege ndi atutu. Ndewe na kaukwie, kausakwie, ife ndege ja, tifufuza. Tiona china pangisa. Kuti ndege ja inagwa. Wamene inaonekera, mtimene antaka inaonekera. Why were the corpses? Matupe na wantana pezika kunja. What happened exactly? What was there in the plane? And we are investigating that. Ndege ndi Malawi. There are many mukufuna. You can also give your say. The investigation is open to each and every Malawian. I'm doing this investigation as a friend to the former vice president, as well as somehow connected to the Chiwambo families. Madam Chidima. This is my relationship when I go to the Chiwambos. So my investigations are under Gajamala campaign. Please, yes, you can use it. What happened to that plane? And we nalies aina kukandi chidwi kuone sesa chan and chufwa chana president even a minister of defense sana pito kona pamano pa Japan gwandeke. Why didn't they go there? Chufwa chan the whole president zona kumana kunoko chizu kama chitika ukangoti kwalira mfuti pa antama tamangirako ndege mene na gwamuchi antama tamangirako koma president adbansa na pito kumene kuti even the army general didn't go and visit the press. Why? Chan. So we are TSS. Depends minutes unless it depends when aneso to pande again. Come my investigation and girl. I am bigger, we are going to do that. Amana mene makonda kuiwara ndamene mklosa ziko watu pass. Chilungamo chikumatawa if we don't push government to do what we want. In Malawi what we want this time inde kufuna president wanyuani tampeza kaida soka bambi. Koma china grace china pesa vice president watu ndichani. Tena uchipeza zimene chocho. Ngazina lindale ndeti oneso. What steps should we take? So, comrades, Malawians, zimakazo pesa ntima kwambiri tikamapanga choncho ena kumaganza soma njira ino. Kumalawi kunoko kulibe munthu wanzeru pano panene zone. Amene ni boma wa MCP palibe wanzeru. Kwamba president mpaka garden boy kulibe wanzeru kwa MCP. Kulibe letu wanzeru. Kulibe anthu wanzeru kuchipani cha MCP ndi boma latuli. Panopa mkamate MCP mungoza kuti ni mbuli zokhazoka. MCP vanhu voyipa vankazi. MCP vakuba. The MCP mendi kuzapa nopo. So comrades, for the sake of being a Malawian, apart from politics or away from politics, tend to one china chitika ndege choti igwe. Ndikupanga ndikunyenyeka ngatuti ndege yachoka mwamba kwambiri. Pamene ndege imaenda matara Yatuluka kale. It was showing that it was going to land. I don't know pale pabwera chifukwa chitotembe kufufuza. Ndege meta fufuzira. Our preliminary investigations tells us that ndege jaima zungulija inaleta tusakale matara kufuna kutera. But what made that plane kuti tuse matara jakuti ikatere? Chapa mene inagwa ndege jamkati muone ndikavale kamene kacha imafuna atere pavale pacha. Meaning that speed ya ndege nali yochepa
speed ya ndege inali yochepa sinali yaikulu yayi, and the impact si ikananyenya matupi aja mene anachita pompaja. So no, we are trying to find out. I'm just giving the preliminary investigation mene itaita imenya enough. Ndegeja imatusa matayara kose kuja imazungulira kuja imafuna kutera. You don't have to land, meaning that mndegemo muna china chake chimapangika. People either were fighting or something strange was there and amaona kuti sitikafika kumuzuzu chinthu chitionongekera chitipurikira. So we want to find out chine chitika ndi chani kuti ndegeja ikatuse matayara muchikangawa mucha kwachiri kuti mene munaona pamapo a German ajamene anapera GPS yawo chinapangisa nchani ndegeja kuti ituse matayara. Chine chitika nchani? What was happening in the plane? Kodi atale mndege amayankhulana inde chinthu chikama chitika changozi chamwamba imene chinaendera mucha anthu amayankhulana. What was the conversation? Boma silinatuuza. Mafoni kazi mafoni munali chani? Boma silinatuuza. Now what I want to say here, we want to find out kodi chifukwa chani ndegeja inathawa palada from Lilongwe kuzafika mkasungu mkungodusa agenda basi ndegeja thawa palada. What happened for the first time? Ndegeja mene pita kupeleka Amerika alafu Kasambara, it was okay. Sina thawa palada. Koma ndija muna vice president inathawa palada. Kodi rada imaendea petrol kapena imaendea mafuta ndege. So we want to find out. And why matawa zatu sana gwire bwino chilo to allocate that one. Timango kamba zija za chimizija ota ndege yagwa ndi radius yokwa na 10 kilometers gacha za chimizimizi. We don't want that. Now we want to establish exactly chifukwa chani ndegeja inathawa palada itanyamula vice president. So ndege yamula vice president even kulu ku America imakhala strictly observed and assessed. Ama isatira kwina kwose ubita. Koma what happened to that plane strange. Ndegeja imagwa inalita tusa matayara. Komanso chifukwa chani aboma anabisa sanafune munthu anamba ma investigations atachosapo chindege choonongeka chichi. They removed that one before the commission of inquiry was set by the president. Chifukwa chani nimasa commission of inquiry ikachindegeja akanachisa pompaja mpaka ma investigations onse ate pandege baja agata amanata kutira chosalipo chimene chipite kumalo wacho koma nacho sechintija msanga before commission of inquiry was set by Chakwera. What happened? What calculations were made? Or what type of calculations were made? Kuti before investigation, mwachosapu kale gamoto chindege chokugwacho mwachosapu. China painta nchani. So comrades, Malawians, when you are campaigning, when you want to remove Chakwera BOMA, these are some of the things, the reasons why Chakwera must be booted out of government. Ngalipanga peseke for prep pandege paja, him is involved. Kaboma na cha MCP ka involved. Please. Maboma obelao, let's punish these people on Apanga zimene zicha. What's my punish for Jandali? That's quite unfair. So comrades, Malawians, this is what I can tell you. My investigation nafeta yambapo atu. Suti kapena uti wina halu mbilanso. Ni my investigations ati sawawa. Koma ngati information mimi titapeze kuza nindegeja iliyoona. We take it to the government. Kuti izizi prove to us what happened. China chitika ndi izizi, china chitika ndi ichi, china chitika ndi ichi. Inu aboma mukuti branch. Whether kuka 100 years koma chilungamo cha ndegeja paka chipezeke. Koma mene nagwira ku ngati panali mistake inade for pray. Ndio tipane poso. Achakwera watu being a president, 6th president waziko. Azanga mulandu wokupa. That's what I have to say. So comrades 20 kale pa 20 pempere. My investigations ayambika. Tiona paka ndege atitani tipe chilungamo chake. China chika ndi chani. Koma ndegeja imafuna kutera. Chifukwa chani imafuna kutera pamene pachi. Chifukwa chani imafuna kutera pa nthunga pachi. Ndipo mkati muone impact pamene pachi. Panagwa ndege pachi. Siti kadala panali impact yaikulu kupaka ndege ngaphulike chonchijai. Mpaka mitembo ya anthu ena kutipezeka kunja kwa ndege. It can't happen. Koma si chifukwa chani ena afemeti na jambula zithuzi pamene pachi anatenda mafoni ndikuchosa ma picture amene tina jambula. Why? Akuzola ndege yonse ikagwa pamakhala ma investigations. Ena afite matenga ma picture ndege pamene pachi. Timafuna ma investigations yu tizapereke na afemeti tinaonera mitembo imene maonekera. Pali pamene anajambula mitembo ija ndege ja kuti anajambula mitembo ili panja. Ai. Anathawa bwanja aboma kujambula ndege ja kuti aionese kwa anthu mene nanyenyekera. No one knows. Ndege joni nanyenga bwanja. Zechi sisi. Chifukwa chani kugwa kwa ndege ja panali chinsisi. Not opening to Malawians to see exactly kwa ndege imene ikagwa. Imapinika bwanja. Ku Zambia kwa shika ngozi ya Nyamata ya uti King Dade kaya. Ngozi ya Galmont akusha kuijambula police. For some time akuijambula what happened mene gamuti mene kelafta ngozi. Kwa ndege ja itagwa. Palibe munthu amene analoleda kujambula chithuzi palibe jamene ndege ja imaonekera. Meaning that there's a foreplay.
So as many as the present team, and now we're trying to investigate exactly what happened to that, and why is government still keeping the secret about what happened to that plane, and not even firing anybody, and nobody has resigned because of it. Of course, Harem Kandel has been left out as means of defense. But want to find out. Ndege Yatuluka. And panopa tibe ndege. Aliyesa agopa kwela ndege panopa. Aliyesa panopa agopa kwela ndege kubwela kumpota. Agola ngatagwa mthungwa. So what I'm trying to say, comrades, the investigations now are imminent. Now we're in the course of tufuna tupezi. China panga kundege jiji igwe mchikanga mthungwa kumkada bendichana. Thank you, comrade. Good morning. Club Junta, building better Africa.